Buat Bang Kubil. RW Subur ada, RW Subur. Buat Bapak RT Sahrudi. Yang orangnya kecil. Buat Pak Bandar Edi. Buat Bapak RT Sarudi, Bang Budi, Bapak burung mata Bang Kubi, buat Bang Kubi, makasih. Kalau mau disiram, Bapak mani terlalu tinggi. Buat Bapak Meli Budani dari jauh. Bapak burung mau terbang. Bapak burung mau terbang. Terima kasih. Bapak Sarudi. Buat apa Bapak Edi Pemandar Edi. Buat Pemandar Edi. Terima kasih. Bapak RT Sarudi, Bapak Dartari, buat Bapak RT Nasarudin yang punya kawasan kayu besar, Mandor Abel, tanah tinggi saya paduin Bapak RT Sarudi. Buat Bapak Beli Bu Nabi, Bapak Daredi, kalau sudah dilepas, saya jangan dikena. Buat Bapak Hajat keluarga. Bos Abel, Bos Abel, tarik tak terus cinta. Yang Bos Abel, aduh sayang terbang melayang. Nasan, Bos Abel. Aduh, siapa bilang Bos Abel? Bos Abel. Nih pegangin kaki nih. Ya, siapa bilang Bos Abel tidak disayang? Sayang Bos Abe, Bos Abe, Bos Abe. Aduh, Bos Abe, siang dan malam Bos Abe. Siang dan malam Bos Abe. Di sini. Jiwa Kata Nasar terbayang-bayang Bos Abe. Abi, aduh, selamat apa Kata Nasar, Kata Nasar. Dikali aku Kata Nasar. Aduh sayang, ayo rabayu. Ayo rabayu. Iwa manis saya tangisi. Selamat malam dan selamat berjumpa. Berjumpa kembali bersama kami satu rombongan dari Ledong Sinar Terang 8 saudara yang beralamat tepatnya di kawasan Kampung Melayu Barat, belakang Polsek Teluk Naga, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Ledong Sinar Terang 8 saudara masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak atau Bung Rapi Arjun, salah satu putra almarhum dari Bapak Asmat Sofian. Dan Ledong Sinar Terang 8 saudara masih tetap dibawa asuhan oleh Ibu Pipa Lestari, salah satu putri almarhum dari Bapak Asmat Sofian. Dan tetap dibawa penasehat yaitu Bapak Agung Arpila, sarjana hukum, salah satu putra dari Bapak Haji Warsa yang punya kawasan Pangkalan. Kali ini kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Berjumpa bersama kami dan kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, segenap para tamu undangan, para penonton khususnya warga kawasan Blimbing, Babakan Asam dan sekitar tanpa terkecuali. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama para sutradara kami akan membawakan judul cerita atas permintaan daripada keluarga besar tuan rumah meminta cerita, yaitu Tiga Saudara Ahli Bagi Waris. Sekali lagi, kami telah bersepakat bersama para sutradara kami akan membawakan sebuah judul cerita atas permintaan daripada keluarga besar meminta cerita, yaitu Tiga Saudara Ahli Bagi Waris. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Yuk kita ikuti dari awal sampai akhir. Selamat menyaksikan. Gambang, monitor gambang. Setan. Uki Karera. Gua kira memaling ayam. Siapa itu, Dok? Mana? Itu tukang rampok. Oh, tukang rampok. Tuh yang begitu. Ya, tukang kentang. Oke sekalian. Setan. Main di setan mulu, gue lewat kober, Dok. Pulang-pulang diorop-orop. Iya. Baru setannya jadi setan udah tuh. Samperin. Tuh, gue bilang apa, Ki? Ini kan yang begini nih, Bunda Ratna. Udah Sarol, besok lu di Kali Baru gue bikin motor lu macet lu. Atau masa jempongan goceng. Atau nyampe ke kantor ke Jawa Barat gue dong. Tuh, Bunda Ratna lah. Sedang dituruh, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya, apa rasanya? Hai, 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 apa rasanya? Ah, dayung-dayung sampan, ah, dayung-dayung sampan, dayung, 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 dayung sampan. Kecipirada buahnya layu, jambu hijau jatuh ke tanah, jatuh ke tanah. Jangan dipikir berlalu-lalu, kalau jodoh masa kemana, masa kemana? Ai, lai, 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 masa kemana? Ah, dayung, dayung sampan, ah, dayung, dayung sampan, dayung, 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 dayung sampan. Keramat apa di Kali Angke RT Nasarudin, sayur bayam saya tumisin, saya tumisin. Jimat apa yang abang pakai, siang malam bohai tangisin RT Nasarudin. Ai, Lai lai, saya tangisin. Ah, dayung sama. Ah, dayung dayung sampat. Dayung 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 sampat. Ragu lanjut laju sampai ke Surabaya, ke Surabaya, biar dilupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya, kepada saya. Oh, kepada saya. Hari-hari menjala indah, indah di jalan tengah muara, tengah muara. Begini hari mencari makan. Epe angkun aja itu. Ya Allah. Tangan apa yang nggak muat, Dok? Dok pinjam karung, Dok. Tuh. Waduh. Ponakan. Buat samperin rezeki, Dok. Samperin. Buat nebus sonkat katanya. Maksud gue jual, Dok. Gue mau resign dari TikTok. Masa 1000? Tapi ini. Nah. Udah gak usah joget. Yang penting pada berkah sehat. Amin. Biar ditambah milik rezekinya. Yang ngasih duit banyak kayak Bunda Nani sama Bos Edi, Bunda Ratna. Iya. Ya. Si Rifki kita doain. Moga-moga pulang kecemplung di sumur. Tapi masa 1000? Kantongin nggak apa-apa. Kecil besarnya doain temen ngeberi. Iya benar. Pemberian. Benar. Oh, Malu Rabel. Udah dong, nggak usah joget dong, pada sakit. Dari mana mau kemana? Hidupku beramah-ramah. Bulan mana kita lupa, pengen bertemu, pengen bertemu bersama-sama Ibu Nani. Bulan mana, setahun mana kita bertemu bersama-sama. Waya itu bisa mati. Saya percaya sama lelaki, berani sumpah kita mati. Ya Allah, nyari duit buat nebus motor susah amat ya. Motor digade buat beli soundcard kemarin. Lo gara-gara cek gila, aku udah ajak ngelep bulu jam 4, jam 4. Digade. Yayasan di sono mengada yayasan. Apa yayasan? MBK. Duh, ngap amat ini, Dok. Ya Allah. Emangnya ampek lagi ampek. Iya. Alur, Dok. Kembali kepada cerita. Guyon humor sudah menjadi pekerjaan. Lu tahu sendiri. Iya. Preman. Boleh dikatakan. Capek amat ya. Enggak diparadin duit, Dok. Benar. Lah gua dari sono kemarin nyari duit. Iya benar. Gua paranin. Paranin. Gua balik lagi dah kalau joget. Nyerah dah, ini bener ampek. Iya. Udah oke, emang gua topeng monyet. Ketemu gua ondel-ondel sepijai. Makasih, Ki. Iya, tuh. Benar. Waduh. Iya. Udah kumpulin. Oh, tuh. Lumayan, Dok, motor gua 2 bulan lagi. Iya, lu tahu diambil. Kemarin udah dipegat selap pajang. 1. Iya. Ini hari, alur kepada intinya cerita. Preman di Simpang 4 Perapatan ikut bernaung sama Bang Gojali alias si Dadap, kawan Mat Gaper. Tapi pada intinya, lu tahu sendiri kan, Dok? Iya. Yang namanya Bang Dadap, iya, keturunannya orang senang, Dok. Benar. Harta bandanya banyak. Iya dia mah. Kenapa dia ikut mereman sama gua? Nah itu. Jangan salah paham. Iya. Pergaulan, Dok. Benar. Kemungkinan nanti pada waktunya manusia udah pasti menemukan alam sadarnya. Iya itu. Suatu dia saat nanti sadar, gue juga ikut enak. Benar. Bener nggak? Iya. Gue nggak jalan ngereman, gue ikut dia. Sekarang tanpa ada duit nggak bisa kita menjadi kepala kulit. Iya, benar. Gudang kita beli, ya orang ada duit. Kan begitu. Benar. Kalau dulu jadi kepala kulit modalnya fisik. Benar. Sekarang duit yang berjalan. Benar. Iya, kita beli gudang. Bukan begitu? Betul. Ya iya terus lu. Uki Kerera. Bodoh amat, gue tanggal 1 gak ikut, gue mah gak ikut lu. Tahu, gue juga bingung. Tanggal 1. Nggak lah gue ngikut lu, Ki. Jadi pun dia gue diteluh. Lah gue pulangin 4. Ya, nih hari. Alur kepada cerita sebelum. Tengok pandai kawan Bang Mat Gaper. Tengok saudara yang tua Bang Gojali alias Bang Dadang. Oke pendapat. Kedor bumi lempar kepala bagaimana. Air sabuyuh menyiram kembang. Kembali siram separuh mati. Air sabuyuh menyiram kembang. Kembali siram separuh mati. Kepala burung mau terbang, bapak burung mau terbang, mau menyusul di jantung hati. Gali-gali jago ada lagunya, gali-gali ada lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Cukup sekedar buka langkah. Ada yang nyawer nih, nggak tahu. Itu? Tunggu, pungutin. Duit gua jatuh PA. Ah, lu lagi. Di mana ya ada nih anaknya. Gua di Cengklong, di Blimbing ada. Gua di Tegalangus ada. Udah kenapa? Lain makolot, lain encing. Udah, gua yang penting doain dia. Biar cepet sehat, tong ya. Sekolah nggak? Nggak. Ya bego dah. Bego dah, nggak sekolah. Harapannya apa orang nggak sekolah? Dia ngobrol. Atau jadi lurah yang nggak kepake. Atau bisa kebun orang dijualin. Habis kebun mau dijual, nggak tahu, ditandatanganin sama dia. Orang nggak dibaca. Nggak bisa baca. Iya, ini hari. Tengok aneh kawan. Gaper gimana keadaannya. Berangkat. Gadang kalan. Gua keluar di gerabak Kramjata. Dikirain mah gua maling jemuran. Jumpa lagi sama orang gang pojok, dok. Iya. Masih kompak ya. Iya benar. Lihat yang di depan. Apa tuh? Duduk satu, duduk semua. Iya benar, duduk satu, duduk semua. Yang di samping berdiri satu, berdiri semua. Berdiri satu, berdiri semua. Yang di belakang. Apa? Kekedik satu, kekedik semua. Gudik kali. Bisa jadi. Si Gaper anak dari Tanah Abang. Waduh, Tanah Abang kota. Kota. Jauh. Punya ilmu, bisa ngilang. Waduh, sakti bener. Bulan ini hidupnya merasa bimbang. Kenapa tuh? Punya bini nggak punya lubang. Boneka yang di mall kali diambil. Ah, aku mau cubak-cabak nggak tahu centong. Jawara beken dari Sabang sampai Maroke. Anak abang? Digigit toke. Nggak ada tandingannya gua dong. Benar. Paling gua kalahnya sama bini. Yeah. Masa jagoan kalah sama bini? Biar kumis gua gede kayak batang knalpot kagak sanggup ngelawan bini. Emang kenapa? Sebab ada ucap paribahasa mengatakan yang namanya bini itu bikin nikmat. Oh, singkatan ya? Beda sama istri. Kalau istri? Kalau istri mah iseng-iseng tapi rindu. Iya. Kalau rindu ke Pondok Jagung. Ke Sangrila. Ih, ke Sangrila mah kampung gua ya. Kenapa dong gua bilang kalah sama bini? Kenapa? Maksudnya jagoan kalah sama bini? Iya. Gua panggil dulu Mandor Edi. Benar. Terima kasih Mandor Edi. Iya. Tukang suling melotot aja matanya. Oh, benar. Mandor Odi kawan gua itu, Dok. Mandor Odi. Mandor Edi. Budak, Dok. Kawan gua itu. Iya benar. Pada waktu ngecawara, minum bareng ngegeletak botol. Nih, gua kerjaan gua sama Mandor Edi. Waduh. Dulu. Tadi mau gua topeng monyet. Kenapa gua bilang kalah sama bini? Iya kenapa tuh? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari kampung Cirarap. Waduh jauh Cirarap. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Rancak Kebo iya. Rancak Kebo. Biasa. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Jauh. Saking jauh. Iya. Pelebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi udah tuh. Bukan. Ngapain? Pala gua digedik sama kakenceng. Enak tuh. Gua nggak nangis. Laki jagoan. Jagoan. Iya. Batu aja gua telan. Batu es. Serem jada amat. Iya, maaf. Bapak jadi habis ya. Batu gua atuh-atuhnya dimakan. Jagoan gua, mobil tanah aja gua banting. Waduh. Mobil tanah gede begitu. Gua banting. Yuk gede begitu keangkat. Bukan mobil itu. Mobil tanah yang mana? Mobil-mobilan. Mobilan beneran mah gua pada patah tulang gua. Cuma gua kesurupan kok. Kan kesurupan? Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa? Kesurupannya. Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol didengkek sambil nete. Enak tuh. Enak kerjaan tukang gendang itu pulang subuh. Iya dia mah. Di rumah Joun. Ke rumah Joun. Ke rumah gua nginep bawa bencong. Udah gitu nginep seminggu bawa pesing lagi. Gua mau usir bukannya rem dadak. Pas kebesokannya ini gua yang kesurupan. Oh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa emang itu? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Sintong ngelamun melengkung sambil nyindir. Enak tuh. Udah kagak berfungsi. Tuh bini tuh. Sekalinya berfungsi pakai puyuson. Wah. Bangun kagak yang anda menjelut. Dia ketawa. Arti sebuah nama. Kalau gua pikir dok. Iya. Hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Bener. Tenaga juga berkurang. Bener. Kalau gua sama kawan, kalau bukannya kerja kriminal, gua mau usaha apa? Oh, kerja di terminal ya? Kriminal. Kriminal. Kriminal yang suka nyolong, nyopet. Oh, ngaku. Ya kalau gua, kalau bukannya kerja begitu, gua kerja apa? Iya. Mau ngambil yayasan, nama gua di backlist. Mau kerja di pabrik, nggak punya ijazah. Ilok, kumis gede gini, gua nggak dorong gerobak. Antes. Antes. Kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gampang keromong. Belum runding damai kepada saya punya kawan. Periksa pendapat apa jadi? Kalau hati bimbang sama si Anu, hati bimbang sama si Anu, berlembang lembut di jantung hati. Kanurada Kasukabumi, Kanurada Kasukabumi, ada teraju jadi begini. Cukup, kagak kurang, kagak lebih. Baik belum jumpa kepada naungan Bang Kilap di Serang. Tunggu Maceple kapan sampai. Sampai kayaknya mah. Iya, inget-inget ini jalan ini nih. Mau ke Pik 2 noh. Bekas Sungai Tahang tuh digusur udah belum hari tuh. Iya, jadi jalan tol sekarang. Iya, bener masih di sini, Dok. Siapa tuh? Tuh, Gaper. Iya. Di Pik 2 tinggalnya udah. Tahu, di bawahnya Pik dia disarapin kardus cuman tidurnya. Tapi itu. Oh, jari indah tetangga, Dok. Iya. Ada nggak orang? Biasa keluar dia, Dok, kalau kayak gini. Bener. Iya, ngadu jangkrik. Assalamualaikum. Wah, ada kayaknya orang ini. Iya. Suaranya sama dia ya. Ayo, Bang. Ih, apa itu? Oh, besan. Oh, Koko. Kamsiah, kamsiah. Cap gome, cap gome. Habis apa? Habis kamsa cap gome. Pecun, pecun. Kebanjiran dah. Bang, ayah bang. Wadah, lagi ngitung. Waduh, kena bisnis gua rasanya. Di Pik tinggalnya. Lagi ngitung. Ngitung apa, Bang? Wah, ngitung panjer. Gua rasa tanggal 1 deh anak nih. Gua awas lo. Gua kepung-kepung ukurannya lo. Keluar, Bang. Ayah. Ayah. Au biangan yang mana kali? Gue juga bingung biangannya ini. Kebanyakan biangan keder gue jadi sama anak atuh nih. Jago dikentutin. Enak disemur kentut mah. Bang. Ayah. Layang-layang putus talinya. Wah, enak nih, dugem nih. Ini dugem lagunya nih. Dugem. Saya. Itu ya ilah. Joget yang benar. Thank Makan balik aya nu datang akang hati korban paling makan paling caina siksa akang hati kunaon balik makan balik aya nu datang. Gua pulang dah. Ntar lagi gua digendong pulang. Oh. Bukannya duit yang nyerah, gue yang nyerah. Dengkul lemas. Makasih Om Pejet ya. Gua kaget dong. Betawi cengklong sama Bunda. Oh. Ngeliat. Kaget dah si Ceple joget baru ini gua ngeliat. Masa iya orang joget mata melotot giginya ngancing. Oh, saking nahan ngap. Itu lagu dugem barusan itu. Coba ucapin terima kasih sama. Udah, Om Pejet Betawi Cengklong sama Bunda. Berarti tetangga lu ya? Atuh ya kawan. Oh. Kawan sekolah. Lah, satu kelas. Iya, gua bingung aja goblok kayaknya ngapa-ngapa nih anak. Ini mah asli loh. Satu kelas. Oh. SMA. SMA. Dari SD, SMP, SMA. Sebangku. Satu bangku. Oh. Dia bangku papan, gua bangku papan. Oh, terus? Dia masuk ke dalam kelas, gua dagang es. Udah sama. Satu bangku, bangku papan. Apa, bangku orang ngopi. Wah, ayo dapat. Lu. Iya. Jadi, oh, lu bilang siapa? Mana? Metik itu mah. Ibarat motor nggak pakai gigi. Oh, bagi gua tuh. Metik. Nyengir dah, nyengir dah. Nyengir. Gua bayar nih 3.000. Habis giginya kebanyakan ngisep gunung salak. Tadi gua hitungin semuanya ada 300. 600 sekalian. Sampai lo. Sampai. Mana oleh-oleh buat gua? Tadi saya mau mampir. Di mana? Arkadia. Ya kan ada di situ batagor campur macet. Kali baru macet. Jembatan baru macet. Lah, lu kan dari Kosambi ke Sedungkul rusak. Di depan Manur Abel posnya hancur. Lu kan dari Kosambi? Iya. Lah, kan lu ngomong ke Kali Baru macet. Gua dari Kosambi. Mampir ke Arkadia ke rumah lu. Oh. Di Tanjung Kait. Oh. Jalannya kemana gua? Iya, jembatan Kali Baru. Lah itu macet. Oh. Sebenarnya lu lagi gua rep-rep. Orop-orop. Daging di plastik udah gua siapin buat lu. Oh, kesukaan saya. Daging si Dodo, oh, si Lau, si Uki Sapera bintang gua bagi. Kenapa? Buat si Ceple. Saking gua kawan. Kawan. Itu. Sebab lu kawan dari merah-merah. Kalau laksana kabel nggak pernah kongklet. Tunggu. Daging 5 kilo. Waduh. Tapi bukan daging. Besok bini gua, Neng, daging dari Bang Gaper. Bara jangan dimatiin 6 hari. Aja kebakaran ke rumah. Tapi bukan daging kebo. Daging apa? Daging lebih. Ayo. Mau lo? Disuruh. Ini dulu daging lebih banyak apa lebih dari jualan di pasar, lebihnya dibawa pulang. Itu yang tadi si Dodo ngomong. Bisul. Mau dok? Lu mau doyan kan, Ple? No, setama doyan bisul teman. Udah, ayo nyampe. Singkat kata, singkat cerita. Iya. Kita waktu masih panjang. Panjang. Kalau kita ngobrol terus nggak ada habisnya. Ini ngomong-ngomong begini lu yang penyakit urat kegencet udah baik. Bukan urat kegencet. Terus? Urat nyelip. Iya, itu yang urat apa itu? Ini gua. Ini gua itu. Iya. Ih, biar begitu gua boleh berabut. Atau bisa jadi kan sama bini gua, sama-sama kecil mungil. Ngomong. Lo bini setamat lo sama kecil mungil. Ngomong sama bini. Iya, ngemuat foto di HP. Kemarin gua bilang sama tetangganya dia mah sekarang udah duda. Emang lah mau ngapain hidup? Begini, Ple. Iya. Sebenarnya gua hidup jadi tukang jalan. Tuh. Kalau boleh dikatakan udah jenuh. Udah jenuh. Saya juga, Bang. Kita pakai baju hitam, celana hitam, kalau keluar dari rumah udah pasti dicurigai. Udah pasti, Bang, orang curiga sama ngeliat kita. Walaupun kita niat bener. Niat kita baik. Jalan satu-satunya. Iya. Kita kan punya kawan. Iya. Bang Kilap yang di share. Tuh, yang gua tanyain gua sempet bingung tadi. Kenapa? Emang Bang Gojali ceritanya namanya udah diganti sama Bang Kilap? Nah, itu dia. Dari tadi gua sampai bingung. Lu melihatnya sih keluar melulu. Jadi ketelimbang. Iya. Oh, Bang Kilap. Bang Kilap. Iya, terus? Jadi kita datang ke tempat dia, gua mau mengadu. Gua dapat kabar dan berita. Iya. Kalau kita hidup nggak sabar berdua bakal menderita. Udah pasti. Bener. Kenapa gua dapat kabar dia katanya punya warisan? Tuh. Saya juga, Bang, dapat dengar. Nah. Bang Kilap bukan keturunan orang sembarangan, Bang. Orang kaya. Di Serang. Di Serang. Orang kaya, harta benda bapaknya peninggalannya banyak. Berhubung dia keras kepala. Keras kepala ingin bergaul sama kita. Nah. Itu siapa tahu, Bang. Kalau misal kata dia udah ketemu alam sadarnya, dia tagih hak dia, dapat warisan, kita juga ikut kecepretan, dia beli gudang. Nah, jadi dah kita kerja di gudang sama Bang Kilap, itu harapan kita. Nanti kalau misalkan gua dapat bagian dari Bang Kilap, iya. Ya, gua mau dagang ketoprak. Ketoprak? Kalau lu pantasnya dagang uduk. Cih, atau ketoprak mah sama-sama nasi mau uduk. Udah, kapan waktu kita? Sekarang kita mengeluh. Mau tidak mau Bang Kilap kita paksa ke rumah saudaranya minta warisan. Nah. Biar kita mendapatkan beginian. Justru yang mentak gua jadi bingung sekarang nih. Nah. Lu nggak tahu pikiran gua. Iya. Ada di otak gua salah satu ganjalan pikiran gua. Apa? Tanggal 1 gua bingung ini. Kenapa? Tahu gua kemana ya? Oh iya, motor lu mau ditarik ya. Iya. Ayo dah, lu Ayo. berangkat dulu. Kita berangkat. Iya. Tunggu gua di simpang 5. Baik berikut macet. K Jaberkat, saya berangkat. Bunyinya begitu ayamnya ya? Oh ayam. Iya. Kata gue tekukur. Si Kilap! Tukang ngadu ayam. Bersuara ngadu ayam. Panda di sono dijual pakai ngadu ayam. Wah, dasar juara. Kata. Bini mampus. Bini? Ya. Gara-gara kena flu babi. Ay. Yang siapa namanya ya? Namanya? Iya. Si Salma. Ay. Yang orang jomblo? Iya, gua dulu mah kawin sama dia udah janda. Oh, janda. Pernah kawin sama tukang eretan. Ay. Gunting 6 bulan ditinggal. Ay. Gua terusin. Abis, barang lahir mukanya cemong sebelah. Maka orang 6 bulan ditukar laki cemong. Oh, biasanya begitu emang. Gua bingung dong. Bingung kenapa? Kalau gua pikir ngajawara nggak ada habisnya. Lo bener emang. Padahal gua keturunan orang ada. Waduh, keturunan orang ada. Orang kaya. Orang kaya ya. Serang, gua merantau di Jakarta. Waduh, merantau di Jakarta, di mana itu? Jadi oken di sono di Petak Seng. Kali jodoh. Waduh, wah. Tukang liatin orang cebok. Ay. Kok orang cebok? Pan belah sononya kali jodoh. Iya. Itu biasanya tukang keromong mainnya di situ aja tuh. Iya. Tukang keromong. Oh, tukang keromong. Iya. Biarin ntar gua kena kutu bayur dia. Kutu bayurnya hilang, matanya picek sebelah. Emang? Iya. Tangganya begitu? Tangganya. Iya. Kayak begini juga gua punya anak satu. Oh, dapat anak ya? Mm-mm. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Senang. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Di mana negara kincir angin? Lu mau mana tahu ke gang pojok aja keder lu. Iya benar. Gua sampai ke beling-beling ke sono rencan. Di mana itu? Enggak tahu itu. Ini kincir angin. Kincir angin di sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1 di sana. S1 ya. Iya, tahun depan ke Inggris Ke ngambil Inggris. S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Ya. Kang Cendol kali. Cakep anak gua. Oh, pasti anak juara. Iya, Jagoan. kemarin ada yang ngelancongin. Siapa Oh, tuh? iya, nggak tahu ngelancong anak jagoan bawa sepeda. Ya. Gue injak-injak sepedanya. Berani-beranian. Orang mana itu? Anak babakan gerubuk katanya. Nggak tahu anaknya tukang bakul. Enggak. Gue injak-injak sepedanya. Waduh. Anak gua namanya cakep. Siapa namanya? Si Sarboa. Waduh. Lu tahu Sarboa itu riwayat. Oh. Lahirnya hari Selasa, puput pusernya hari Rebo. Oh. Gunting rambutnya hari Jumat. Jadi dinamain Sarboa. Sedangkan saya Mas Sarboa nggak pernah pakai celana dalam. Itu juga sama. Nong Sarboa. Waduh. Waduh, Sarboa. Sarboa. Iya, Bapak. Ya ilah, kayak lu mah orang mau cap goh aja. Ngapain di dalam? Nong lagi tidur kebangunan. Mendingan ketimpa semen lu. Tidur di mana katanya? Di bangunan. Dibangunin. Anak rada idiot ini anak. Oh, kenapa tuh? Nggak tahu. Bapak. Hah? Tuh kutek nong pada hilang. Kutek apa kutek? Kutek tuh yang buat kuku. Oh, bukan yang dari pati lele, bukan. Anak segala kutek dipakai, ketahuan tinggal di rumah gubuk juga. Kenapa lu nangis? Jangan nangis. Emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang babakan asem. Tuh. Yang bapak masih laku. Bapak menong kayak beras Cianjur. Benar, Neng. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Dibeli aja udah. Ngan bapak masih kesian sama lu Sarboa. Benar. Tuh. Bapak. Tuh ngomongnya rada lambat ini anak. Emang begitu dia. Tadinya mau dijeksi mati di dokter. Udah jangan. Kenapa minta apa lo? Apa nong belian itu apa Bapak? Beliin apaan? Itu. Tuh. Tuh, Sarboa mau dibayarin tuh. Dikit amat goceng. Anak gua mau dibayarin 60. Tapi gua masih nahan. Nahan ya? Naik ceban lagi gua jual. Iya. Iya, Nong, rezeki mah kita terima aja ya, Nong ya. Iya, Pak. Kita bilang aja syukur alhamdulillahirobbil artamin. Salah. Hah? Hirobil alamin. Lah gua tukang ngadu ayam dulu Oh kan. iya. Kenapa? Bapak, ayam Bapak kemarin ketabrak sama itu motor. Yang mana yang telondor? Iya, digantiin sama orangnya, Pak. Oh, mati, Nong. Mati. Innalillahi. Digantiin sama orangnya 2.000, Nong beliin permen aja udah. Oh, Nong. Beli itu ayam mahal jadi mati ayam Bapak. Mati yang gede lagi, Bapak. Ya Allah biha, ya Allah biha. Waduh. Tuh Bapak, Nong. Oh, iya. Tuh, waduh benar. Waduh iya. Waduh itu yang merah. Merah itu. Gara-gara punya anak idiot nih ya. Ya. Apa tadi? Ya Allah biha, ya Allah biha. Tapi gitu tuh matanya melotot aja ke duit. Kata siapa? Anak gua emang juga. Kenapa? Kenapa? Cukup dong. Kenapa? Kemarin ayam yang satu lagi. Apa? Dipotong orang. Ay, kenapa gua sambit pakai kapak? Di orang nong suruhin. Anak rendah ada. Ada Biasa, kalau kata gua otaknya kurang normal. Dia mah biasa begitu. Ayam dicolong orang malah disuruh. Orang mah dilarang, nong jangan itu ayam bapak saya. Ayam baba saya jagoan. Dia pengen makan ayam, jadi kata Nong begini, "Noh, bapak gua punya ayam banyak, udah lu colong aja begitu." Oh, jadi begitu? Iya. Orangnya mah punya sifat nggak mentega. Keju. Iya, belum. Nong? Iya, Mbak. Sarboa. Iya, Bapak. Baba udah mati. Iya. Iya. Itu Sarboa sedap amat. Iya. Sarboa. Ini anak jodohnya di telapakan kaki. Asal ada yang mau mundur. Diam, ketawa kalau diajarin sama orang tua. Kenapa? Mama, Nong pengen beliin itu, Mbak. Beliin apa, Nong? Beliin tank top. Oh iya, tank top yang kayak bagaimana? Tank top tuh yang kayak bagaimana tukang? Oh, yang ada gagangnya. Apa tank top, Nong? Tank top itu, Bang, yang diketik-ketik. Oh, yang kalau diketik keluarnya lagi. Laptop kali, laptop. Iya, itu laptop. Iya. Kalau diketik keluarnya. Waduh, jangan dong, lu belum 17. Tangan. Emang kenapa, Bapak? Nggak boleh, mendingan yang lain. Bapak, Nong kan nggak disekolahin. Iya. Nong mendingan kerja, Pak. Nah, bener ini anak. Kerja di mana lo? Tuh katanya Bang Dodo punya temen. Mau kerja jadi tukang parkir mau? Tukang parkir? Tukang parkir mah mobilnya dia yang punya semua. Tuh. Bayar aja 2.000 pergi. Iya. Tapi pikirannya mau waduh bener juga. Pikirannya mah udah dewasa ini anak. Iya, membantu bapak. Jadi mau kerja, Nong? Mau kerja, Bapak, Nong lah. Kerja di mana maunya lo? Lu nggak tahu, Nong pengen. Kalau dia mau kerja, saya mah banyak temen, bos-bos. Kalau mau kerja, ntar saya masukin dah. Jadi kalau lu mau kerja, iya, ntar lu dimasukin. Iya, Pak, mau dimasukin. Gimana? Dia kalau mau kerja, ini lagi main lenong. Ntar jam 3 saya masukin dah. Oh, mau dong. Ntar jam 3 lu masukin bareng-bareng ya. Jadi. Jadi jam 3 anak gua dimasukin. Saya masukin. Gua aja belum. Ada. Jangan. Tukang gendang ngengkok tuh. Jangan pakai segala kerja mau dimasukin jam 3 atau bagaimana bisa 16 jahitan. Jangan. Yang lain aja kalau mau kerja. Kata saya mendingan dagang, Neng. Dagang apa, Bang? Dagang ya, Pak ya? Dagang ayam-ayaman yang dari Pelembungan, now. Emang ada, Pak? Yang banyak, ntar motor-motornya kebawa sama dia. Kebanyakan. Dia makan dagang kabur. Yang modalnya kecil, untungnya gede. Dagang apa, Bang? Dagang kacang. Dagang kacang? Dagang kacang sih berapa untungnya, no? Ih, kacang kan ada 3 macam. Hah? Kacang apa? Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Kacang demek tuh yang mahal tuh. Ih. Lu mau dagang yang kacang yang mana, no? Yang demek. Jangan dijual sama orang, Nong. Baba yang bayarin. Emang Baba doyan kacang? Lah, gua geragot. Jangan ah. Daripada begitu mending jadi biduan, Neng lah. Jadi biduan aja, Bang, Nong, Mbak. Apa? Jadi biduan. Wih. Lah. Emang kenapa, Mbak? Najis gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki udah mau mampus dia ambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot juga. Tetangga gua no bebeknya 600 habis. Tuh, kenapa tuh? Gara-gara gila biduan. Oh. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya. Terus berantem gara-gara pada jeblang. Jangan-jangan mendingan jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain. Kalau biduan banyak soek mulut atas. Oh, bener. Kalau dongdot? Lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali ini. Kata gua mau mati. Nggak tahu mah kata dia ngeunah. Orang mana emang itu? Orang Beduyut. Jangan-jangan. Mendingan belajarin ilmu Bapak. Yang jurus kuda-kuda, Mbak? Enggak, kebo-kebo. Bapak ayamnya main lemparin ayam. Ayam nggak berbunyi-bunyi, nggak ada. Sial. Orang mau berbunyi itu ayam yang di dalam males. Belum hari, belum hari. Iya, Mbak. Iya, belum hari. Mau diajarin apa dia anak? Hah? Gua ajarin pukul. Kan anak perempuan diajarin pukul. Siapa tahu ntar dia jalan-jalan ke Tanjung Pasir diganggu sama anak pang. Oh, anak apa? Pang, Sekali lagi. Pang. Emang ada tuh? Ada yang nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Bawa motor ada kali bannya 16 biji. Lari kenceng segala atap botol aqua disangkut-sangkutin. Emang kenceng larinya? Kenceng, prepet aja. Gua diterajang dia sampai kesewan. Yang kaget. Iya. Sawan. Sawan. Iya, sawan. Melotot mata lo. Iya, Mbak. Berarti Neng. Anak perempuan lelaki sama aja, Nong. Sama aja. Melotot, mata lu melotot. Ini udah Baba, Nong. Liatin Bapak. Oh, liatin Baba. Iya, liatin. Ya, dah. Melotot. Iya, Pak. Nih, Bapak belajar pukul sama Bapak Kolot. Iya, Pak. 40 hari 40 malam disuruh tapa nggak makan nasi. Makannya apa? Uduk. Gurih. Ya uduk mah enak ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Bang Oki. Waduh, ketiganya mah keras nih anak. Wah, benar emang. Rasanya mah bensinnya penuh. Rasanya bensinnya penuh nih, ketiganya keras sih. Kalau rada kendor mah bensinnya. Diam! Iya, Pak. Jangan ketawa. Diperiksa. Gua kalau ngajar anak setengah-setengah. Benar. Gua anak bapak penerus. Benar. Diam, lu jangan ngikutin gua. Iya, Pak. Tangan pada keriting begini tangan lu. Males sih bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur. Jadi udah pada bengkok tangannya. Boleh, Bapak megang tangan lu nggak? Iya, dia kasih. Boleh, Pak. Boleh. Boleh. Bener nih. Boleh. Iya. Kenapa, Pak? Ketek lu bau stroberi. Enak tuh. Yang lapang. Tarik, Pak. Tarik. Kaki mana kaki? Ini kaki, Pak. Ya, coba. Yang kere mana yang kere? Ini, Pak. Ya, coba jalanin. Oke. Jurus. Nah, lu. Ini tengahnya ada benjolan. Ya, benjolannya. Rasanya udah ngamples. Bapak boleh ngelebarin kaki lu, Nong? Boleh, Pak. Benar. Boleh. Tapi di situ banyak kabel begubed, Nong. Hah? Boleh? Boleh, Pak. 1, 2, 3. Kenapa, Pak? Sial, bau sambuk rendem. Tarik. Tarik, Pak. Sarboa. Iya, Pak. Anak Baba cuman satu lu. Iya, Baba. Mau lu kalau diajak pulang nanti ke Serang sama Baba? Ke yang mana, Pak? Ke rumah orang tua Baba. Di sono mungkin Baba ada ketinggalan Baba waktu Bapak Kolot Baba masih hidup, bapaknya Baba masih hidup, ya. Iya, Pak. Lu tungguin kalau tamu Baba belum pada datang yang mau pada ngadu ayam. Iya, Pak. Tungguin ya, Nong. Iya. Baba masuk dulu. Iya, Pak. Greon. Waduh. Emang udah merubung. Pintunya dari bambu tuh. Siapa itu ya? Bangun. Lu jalan kenceng aja gua ketinggalan. Pemikir jalan lembek. Assalamualaikum. Kum. Itu. Gempa bumi, gempa bumi. Itu tanahnya pada retak. Jepet mah lumayan. Hei! Oh iya juga. Tukang kue ya? No, di depan udah ngomong. Biarin dia aja yang ngomong. Ini siapa yang di depan? Oh no, Dia udah. bebene gue itu. Ada apa lu datang ke rumah tangga gua? Ada apa lu datang ke rumah tangga gua? Satu yang bener. Lu ngapain lagi lu, Plek? Aku mau nyelut amat. Jepet saya, Bang. Kenapa, Dok? Apa betul ini rumahnya Bang Kil? Betul. Betulnya candek nih, enak nih. Pakai kaosnya mah 87. Kalau di situ apanya Bang Kil? Anak. Anak. Ini lembur nih. Anaknya Bang Kilap. Iya. Oh, yang namanya Saraboah. Sarboah. Jangan nangis. Ih, ketawa, nangis. Gua nangis lu. Lu ada apa datang ke sini? Oh, mau nanya? Apa? Saya datang kemari pengen jumpa kepada bapak moyang lu. Oh, lu pengen datang ke sini, pengen ketemu bokap gue. Ngomong pakai bokap, makan. Kata dia kalau ketemu mau, ih balon. Anaknya mirip TKC nih anak. Ada Bang Kilap. Taruh, gue panggilin dulu. Tolong sampaikan kepadanya. Iya. Buntetnya mah sama mah yang di rumah, Plek. Jualannya itu. Cempreng jalan suara. Yang nunjuk begini ya pas tuh. Tuh. Bang. Udah ada belum? Belum. Aduh belum. Emangnya gue belum panggil. Ih, belum ya anak. Belum dipanggil. Belum. Tadi lu ke dalam ngapain? Ngelihat doang. Lah. Ini kita PA dia geblek. Iya bisa jadi. Mendingan lu jatuhin dulu gua. Oh jadi. Baru lu masuk ke rumah tangga gua. Kalau masuk ke rumah tangga bapak lu jatuhin dulu lu. Gua nggak takut sama lu berdua ingus lu. Tuh lihat tuh ingusnya tuh. Jorok kan? Siapa ingusan? Lu. Ini mah kumis bukannya ingus. Ingus mah putih. Anak PA nih. Habis sampai ke dalam begini. Kemarin mah ketemu gua nih anak. Iya, di Marimas. Ih, dagang Marimas. Iya, dengkul dilipet sambil makan kacang. Enggak, gua mau ngelawan lu dulu berdua. Ih, lagian gak kita malu, masa iya kita jawara kalah sama perempuan. Di. Mau di atas, di bawah. Lu maunya di mana? Nah, lu maunya di mana, Plek? Gua mau di atas oke, di bawah oke. Kalau miring ya. Ini anak pakai milih begini mau di atas apa mau di bawah? Woi, serba enak. Udah 8. Udah, gua mah terserah lu maunya. Iya. Biar fair, gue yang nangkap dia anak. Kalau gua mau perempuan gua udah gregetan aja pu gua. Jadi gua kalau pengen ketemu sama bokap lo. Iya. Kalau bahasa bokap di kampung gua itu kebo ditangkap namanya. Kebo ditangkap. Itu bokap kebo ditangkap. Ayo. Ayo. Di sini lari gua bekuk lo. Lawan, Neng. Oke. PA. Pantang mundur. Lawan. Awas. Awas. Lawan. Awas. Hati-hati, Neng. Ada sampah dong. Ada sampah. Ada sampah. Ada teman Bapak. Oh, orang. Au, mukanya jelek-jelek, Pak. Oh. Yuk ke pojok lagi, ulangin yuk. Rada demen gue tuh barusan. Ada musuh. Musuh ada. Lawan. Iya, Pak. Lu kan anak jagoan. Iya, Pak. Waduh. Ya, lu kenapa? Deketan lah kayak gitu. Kira-kira kalau udah lu mah anak di bawah sumur. Oh, iya. Berantem. Lawan. Lawan, Neng. Pantang mundur. Anak jagoan. Yeah. Lawan. Yo. Wah. Nah. Baba bapak moyang lu mampus. Lah, emang bapaknya siapa? Iya ya gua. Nggak jadi dah. Ai. Mama nong diintit. Berapa kali? 3 kali. Ay. Kayak bagaimana nong? Coba baba andein. Andein nih, supaya jelas. Olah tempat kejadian perkara. Olah TKP. TKP. Mana orangnya? Tuh di depan, Mbak. Termasuk. Enak, Ber. Begitu dia pukul gua siap. Asik. Oh, ada orangnya. Iya, Mbak. Lu takut sama dia? Enggak, Mbak. Nong nggak takut. Habis bagaimana? Habis nong diintip. Ay, rasa enak. Bagaimana lu? Biarin. Suruh masuk. Hei, masuk. Hoi, masuk. Mana bapak lu? Bapak. Bang. Si tiple nong. Kalau si bener ple. Matiin, udah ada satu mati nggak pulang-pulang. Sama perempuan, sama bapaknya udah kagak ada gunanya lo. Makan nasi jadi ketan. Udah ada satu nggak pulang-pulang. Lu ngomel ke siapa? Oh no, matiin kurang atuh. Ati lu mau kemana lu megangin tangga? Jual tuh tangga. Udah dibayar kontan. Udah hadepin lah. Serbo ah. Iya, Cang. Waduh, manggil encang. Orang mah dari tadi manggil encang mah. Enak rada, Duit nggak gua taruh di tas. rada torek nih anak nih. Artinya mah duit udah gua taruh di tas. Cang. Minjem duit. Oh, buat beli apa, Nong? Tuh buat beli jajan coklat, Nong. Jajan. Eh, jangan coklat mah Jangan makan coklat gigi pada rengek. Lu makan situ-situ. Coklat. Permen. Cang, bagi duit. Berapa duit? Nong bagi duit dah 50.000. 50.000. Buat beli apa? Tuh yang gambarnya ada itunya, Bang. Ada apa? No, yang pakai peci merah. Lu buka ada palanya botak. Lu gua kasih dah. Lu gua kasih, gua ikhlas gua. Ayo gua kasih. Palanya botak. Duh, lu nggak ikhlas gak? Gua mah ikhlas. Itu yang palanya botak mau mana ini? Dodo apa yang palanya botak? Gua bingung dah. Sebab pala dua botak ada dua faktor. Ini tanya. Iya. Dia kan manggil encang ke gua. Iya. Kalau ke dia manggil apa? Gua apa lu, Neng? Mikirin. Itu. Iya. Uyut. J, atau tua amat gua. Atau lu mah pantes dipanggil Uyut. Iya. Iya, orang lu melalagok. Oi. Ayo, Bang. Ayah, Bang. Ayah baru sampai. Siapa lu? Lu, ngapain? Hei, saya, Bang. Atau muka lu kayak uduk ditekap. Aduh. Atau kumis sampai jatuh begitu. Atau orang gue lagi begini tolongin, jangan lu ngeliatin aja. Atau kata anak Bang Kilap yang PA, katanya ingus itu. Atau ingus hitam. Bang, ada apa lu? Ayah. Makanya ayah bukannya lancang, Bang. Temen gua nong. Temen bapak. Kan jawara gitu bang. Saling bersetadi. Andain yang tadi tuh enak itu. Pernah ketemu lu sama anak gua? Oh tuh pernah bang. Atuh ini mah yang anak abang biangan yang di seberang kali. Iya. Ji, udah gede ya bang ya. Iya. Nggak ngeliat-liat lama saya ya. Emang berapa anak? Hah? Dua apa satu? Satu ini yang hidup. Yang satu menyecemong sebelah mati. Atau anak ada yang cemong sebelah. Bapaknya yang satu lain. Iya bang. Ngopi lo. Atau ngopi dari mana saya terburu-buru? Nong. Warung ini ngutang kopi. Jawara. Yang namanya temen datang udah pasti anaknya disuruh. Yang namanya kita belum ngopi. Sekalian bang sama rokoknya. Ada. Mana? Nggak punya rokok lo? Kagak, rokok dari mana? Nong rokok gico. Enggak bang, asapnya bau lumpur. Ayo. Minum. Bang, minum nih. Minum, Jang, minum, Jang. Waduh. Bang, ayo dong ngopi bang. Nong, udah ayo. Cang udah ngopi nong di Ani nong. Minum. Lu tadi pengen ngopi. Atau pengen ngopi juga, hati lu tahu sendiri ngaduk dah. Itu anaknya Bang Kilap si Sarboa. Sarboa, encang udah ngopi. Sarboa di Poani. Ngopi, ngopi. Bang, ayo udah ngopi bang. Itu juga kau boleh dibagi sama Resti Manajemen. Resti Manajemen. Resti Manajemen. Itu ribet amat itu bang. Kagak bisa dah. Lidah gua keserimpet banget. Atau bukan begitu bang. Iya. Bener nih si Sarboa, anak abang cakep. Iya. Kulitnya putih bersih. Ah. Tangannya halus. Iya. Atau masa walaupun tinggal di hutan juga baru akar-akar kelapa mah ada akar-akar kayu. Atau masa ngudak ini pakai telunjuk. Mending kalau habis megang pipi telunjuknya. Rapi. Kalau habis megang bibir manis. Kalau habis ngurek bool. Enak. Enak bagaimana? Anak gua mah rapi, Nong. Ilokan? Iya, minum. Aduh, nggak ngopi mati sama golok. Oh, minum. Atau bukan bagaimana gua minumnya? Atau gak ketelen. Minum tuh, dudungin laler itu. Minum. Bang, ayah udah ngopi, Bang. Aduh, ayo, minum. Ini kecobaan anak yang jujur. Apa lu jujur? Jujur. Apa lu soleh anak orang dibebiniin? Ayolah, abang pakai dikerengi. Biskota. Mantap. Mantap. Enak. Enak, Bang. Kopi apa ini, Bang? Itu. Iya. Kapal api. Kapal api. Enak anak buatannya. Kedua. Ayo, lu nggak ngopi mati mau golok. Ngopi. Plek. Kalau gua ngeliat lu ngopi, iya. Gua sabaran pengen ngopi. Itu. Ini mantap. Kopi apa ini? Kapal api. Kapal nyongkrok. Nong. Iya, Cang. Ih, manggil encang lagi aja. Duh, duit udah gua taruh lagi. Ini kopi apa, Nong? Apa? Kopi apa tuh? Kapal api. Kapal ketek. Minum ya? Sini, Plek. Ya udah, minum. Enggak dipinum, gua takut sama bapak. Makanya, kita takutnya sama Bang Kila. Ayo minum. Minum. A'udzubillahi minasyaiton. Tulungin. Siapa nih? Gua tanya. Iya, siapa? Kesandingan siapa gua? Siapa nih yang masuk? Hah? Siapa nih? Janda ada di sini. Atau masa setan nanyain janda? Udah ya, Nong. Benain. Iya, ayah datang ke rumah abang jauh-jauh sama Gaper. Disebab di abang temen tukang ngadu ayam. Saya juga pun beraung sama abang. Betul. Jadi saya mah kangen sama abang, gimana ini? Untuk kelanjutannya saya mah terserah abang. Ini hari lu ikut gua ke Serang. Ke rumah adik gua. Tuh, percaya nggak? Gua mau minta duit sama dia. Abang mau berangkat ke Serang? Iya. Ke rumah adik abang? Iya. Nong. Kalau berhasil, ini beli gudang ukurannya ya, Bang. Ya, Pak. Bapak mau pergi ke rumah cing lu ke Serang. Tapi Nung bagi duit, Bapak. Waduh, nggak bawa. Atau kasih, Bang. Atau dia kan lama, Abang senggang aja di Serang kan lama. Orang tua mas saya. Kasih. Pecun-pecun cap gome pasar malam penghabisan. Nah, lu kebanjiran dah. Ayo. Di rumah ya. Iya, Pak. Masuk. Iya. Aduh, ngeri. Saya mau aduh. Minta duit, kancang minta duit. Ayo kita berangkat. Ayo berangkat. Ayo dah, Bang. Ayo berangkat.